Urakoze cyane. Ndi umuririmbyi ndimo mpimbazamana, nitwa Jeff Nduwimana, mvuka mu Kirundo ariko ndi Bujumbura mu Gihosha. Rero namaze iminsi ndiko nca mu ntara zose zigize igihugu, ngenda shikiza album indirimbo yanje zanje nitiriye Warakoze. Ubu naho nzoca amakomine yose, ubu nkaba ngeze mu Kirundo, kandi naho ngiye guherahereza aho nsanzwe mvuka. Nkazoca mu makomine yose agize intara ya Kirundo, tukazotanga itariki 21 z'ukwa 12 uyu mwaka w'2024, hama turangize itariki 25 z'ukwa mbere mu 2025. Ego, ama ni ibitaramo mpimbazamana ariko birimwo abantu batandukanye, abakomedi n'ibindi, abivuze amazina. Nuko murakoze.